Tapi nanti bayarin gua ya ngopi di rumah kopi senja. Iya Cung, nanti Michael bayarin. Ya udah nanti sekalian aja Mas Lela ya bayarin. Iya, Michael bayarin si Lela juga. Asik euy. Woi, Mac, lagi ngapain lu di mari? Aduh, mampus gua. Jeng Ngir. Ngir, Ya, Bu. bikinin ibu kopi dong. Ya, Bu. Jangan lama loh. Iya, Bu. Silakan Bu. Lu gila? Gila apanya, Bu? Tuh. Hah? Lupa, Bu, ya, Bu, lupa. Hah, udah cakep kan? Nah gitu dong. Tadi lupa, Bu, gua. Lain kali jangan kayak gitu lagi ya. Ya, Bu. Kalau kagak lupa. Ibu mau kemana, Bu? Ibu mau ke dalam dulu. Kagak diajak. Nanti kalau ngelayarin yang bener ya. Nanti jangan kayak gitu lagi ya. Biar kafe kita biar makin rame. Kerja yang bener ya. Ibu mau masuk dulu. Iya, Bu. Set, dah ini kafe sepi-sepi amat. Dah. Kayak gini dah, udah kayak hari gua baik. Dah. Nasi punya tanpa udah kayak jujur baso. Tapi kata emak gua mah paling ganteng, bener gak tau? Enakan jadi lu. Lu mah kagak mikirin apa-apaan. Gua mah pusing ya. Setoran banyak. Aduh, bego. Gua lagi ngomongin lu, gua malah dipacok. Lah, itu siapa yang tunggal-tongol kayak gitu? Bukannya udah kayak bol ayam. Empot, mual-mual gitu goningan. Lah, menuju ke sini dia. Beli ya bang? Hah? Beli apaan? Kopi bang. Kirain beli gua. Kopi apaan? Itu bang. Lu ngatain gua hitam. Iya. Emang kenapa? Gak apa-apa sih bang. Kesel aja Lela. Berasa dipermainin sama Bang Jompling. Ya, jauhin aja si jompling mah. Udah pak boy, mukanya dempok lagi. Udah pantas banget sama Lela. Iya juga sih bang. Tapi Lela butuh pendamping bang. Kan ada Bang Picung. Kagak kepake pisan. Orang kondomnya ge kekecilan. Kudu ditukerin. Kagak bisa bang. Dikira kopi pinggir jalan kali. Emang kagak lihat? No, rumah kopi senja. Lah iya kagak bisa. Iya, lu suruh siapa lu beli kopi hitam? Apaan biar matching sama muka. Hah? Nemen dah gua. Aduh. Ini ada apa ya Cengir? Kok ribut-ribut? Si bos. Dia beli kopi, kita ditukar. Ada ngapain? Sini dulu. Bilangin, suruh lihat gua aja Ngir. Biar manis. Manis tai kuda kali. Coba lu rasain, dragot sama lu. Sini coba. Wah. Sudah percayakah kau padaku? Hebat nih mangga. Cepet banget kayak ala batang. Dijilat ketek gua. Emangnya lu nyolong mangga di mana? Pohon mana lu nyolong? Si jomplang. Cetan sama Michael katanya masih di Belanda. Udah 9 bulan gak pulang-pulang. Padahal mah di Belanda ge cuma jualan permen ojek. Mendingan nih di sini atuh. Ikutan kayak rumah kopi senja. Bikin kafe-kafean gitu. Ngomong-ngomong, kalau ngomongin rumah kopi senja, Michael jadi ingin ke sana. Enak-enak sih kopinya. Keren juga lagi tempatnya. Emang bang, bisa sambil nyantai dong di sana. Bisa orang-orang aja pada ke sono. Ke rumah kopi senja. Duduk dulu lah. Emang lokasinya di mana bang? Di Cikarang, Jalu. Kagak jauh dari SCC mah. Emang nama kafenya apa, Bang? Rumah kopi senja. Lu tahu kagak? Kagak tahu, Bang. Temen gua. Noh bang, katanya suruh ngeliatin muka bos gua. Lah Ngir, itu orangnya udah diem baik goningan. Lah iya goningan bu, sambet kali. Lah ilok ah kesambet Ngir. Jadi ngeri gue. Ngeri kenapa bang? Ngeri ketemu si Jompling lah. Terbang picung dibejek-bejek lagi. Bukan cuman gua bejek, Jalu. Gua pites batang lehernya. Gua babat sampai ke akar-akarnya, Jalu. Sebenci itukah lu sama si Jomplang, Bang? Ngapain atuh dia merugul? Ngadon sengsara di negara orang. Lah gitu tuh ge kan ade lu, Bang. Saudara kandung lu Nemen gua. sendiri. Nemen. Tuh kan. Keren banget pokoknya malah. Rumah kopi senja. Woi, John. Iya Maika sayang. Kita ono-onoan yuk bang. Ayo sayang, ayo. Ayo. Malika lagi pengen banget nih. Abang juga lagi pengen banget nih. Tapi abang pel tuh. Pel tuh itu apa sih bang? Nempel biru sayang, alias cepat mancrot. Hehehe. Oh gitu bang. Malika punya cara biar abang cepet kuat. Caranya mana sayang? Gini bang. Caranya, abang minum kopinya sama kegedohnya dihabisin. Terus nanti abang push up. Nanti abang cepet kuat deh. Oke. Ya udah ayo, sekarang abang buka celananya dulu. Bang, bang, lu kenapa bang? Bang, Het, si Joni segala ngelamun lagi. Mekel jadi mules. Bang, Mekel minjem toilet ya. Ya. Perut Mekel mules banget. Silakan ya. Hehehe. Buset ini orang gaya, plok-plok bayak sugan. Aduh. Segala rusak lagi WC-nya. Kebon mana kebon? Kebon mana ya kebon? Bang Picung kok baik banget sih sama Lela? Emang Lela baru tahu kalau abang orangnya baik. Iya bang, Lela baru tahu. Terus kenapa Bang Picung bisa baik banget sama Lela? Apaanan abang demen dari pertama kali kita jumpa. Itu bang, itu. Curok, ngapain lu ngedan-ngedan gitu? Berak lu ya. Enggak cuy, enggak. Ayo. Orang Mekel lagi nyari simet. No. Nih simetnya. Alah, alasan aja lu, Mek. Jelas-jelas itu tai. Gak mau ngaku lagi lu. Ih, Bang Mekel jorok. Iya cung, iya maaf. Habisnya Mekel nggak kuat banget. WC-nya di dalam rusak. Alah, tiada kata maaf bagimu, Mek. Het. Nemen gua. Terlalu pelit lu, Jalu. Jadi temen. Bukannya pelit, Bang. Gue cuma punya duit ceban-cebannya. Terus yang bayar kopi siapa, Jalu? Noh, bocah, Bang. Lah iya goningan. Yuk kita samperin. Barangkali ada traktiran. Yaudah, gua maafin. Tapi nanti bayarin gua ya ngopi di rumah kopi senja. Iya cung, nanti Mekel bayarin. Yaudah nanti sekalian aja Mas Lela ya bayarin. Iya. Mekel bayarin si Lela juga. Asik euy. Woi, Mek, lagi ngapain lu di mari? Aduh, mampus gua. Kayak keren amat sih tuh bocah mainnya di kebon. Michael mau ngopi di rumah kopi senja. Kebetulan, gue juga lagi pengen ngopi. Sekalian bayarin gua. Gue juga ya bayar ya ini ya. Tekor bandar ini mah Michael. Lah, iya Ngir. Bisa gulung tikar kayak gini caranya usaha gua. Hehe, ya juga ya bos. Hehe. Lah, lu seneng Ngir ngeliat usaha gua bangkrut? Hehe, bukan bos, bukan gitu. Hehe. Lah, terus kenapa lu ketawa? Hehe. Nah, apanan emang kayak gini cengir mah bos. Hehe. Lah, iya ya, gua kan lupa. Nih lu tempat ngopi kekinian yang lagi hit di sekarang nih. Oh, Rumah kopi ini. senja. Ya. Ngir, noh ada yang datang lagi. Sambut dengan baik ya, Ngir. Iya. Siap. Selamat datang di rumah kopi senja, tempat kopi nyaman dan happy. Widih, keren bang. Disambut kita ini. Iya sih keren. Tapi ada yang gak kerennya. Apanya bang? Gua jijik sama pelayannya. Geli banget gua mah. Ya udah bang, pesan aja kopinya. Mau kopi apa? Ntar Michael yang bayarin. Kopi apa lu Jalu? Kopi good boy bang. Pokoknya gua pengen kopi yang paling mahal lah. Emang abang punya duit? Lu ngeledek gua lu. Maaf bang, bercanda bang. Hehe. Yang bener. Mau kopi apa bang? Hehe. Pengen kopi yang paling mahal lah. Itu Lela sama Pijung, nah mesen aja. Iya Bang Michael, makasih. Lela pengen pesen kopi susu aja. Itu mah kesukaan abang kalau kopi susu mah. Ih. Lah. Ini kayak bau sangit dah. Iya ya. Bau tai dari mana ini ya? Lah, itu si Joni udah di sini baik tuh. Lah iya geningan. Abang-abang kenal sama orang ini? Enggak kenal. Lah, enggak kenal. Terus kalau abang-abang ini kenal enggak? Ya kenal, Neng. Tapi ngapa ya ngelamun baik tuh? Het, blon banget si Jalu. Segala bilang kenal lagi. Nurunin followers gua aja. Aduh. Nemen Jalu. Iya bang, nggak tahu dari tadi dia diem baik, ngeri kesambet. Aduh. Si Joni kesambet. Angkat. Buset, berat amat nih si Joni. Lagian lu punya adek, ninggalin baik. Tenang, tenang. Michael tahu caranya. Emang gimana caranya, Mek? Nih, liatin aja nih. Belum tahu jurus garbol ala Michael. Gua bentak banget. Kok belum sadar juga? Minggir, Mek. Lu minggir. Urusan gua ini mah. Puh, cut gurilem, dagingnya pahit, tainya pelem. Puh. John. Puh. John. Lu kenapa, John? Woi, siapa yang udah nyiram gua pakai kopi? Lu ya, Mek? Hah? Gak tau, John. Bukan gua. Ampun, John. Udah, John, si John tuh. Si Joni ngamuk.